bore da bawb. Sut da chi bore yma? I pawb yn iawn? Dewch i ni gael gweld. Dwi eisiau gwneud siŵr bod chi wedi ymuno fo ni cyn i ni gychwyn yn gall fel hyn. De, codwch eich bawb os da chi wedi ymuno ac wedi dod i fewn. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. A sgwn i sydd, helo, bore da Marian, sut wyt ti? Bore da mam. Bore da, mae yna 5 o'na chi'n gwylio erbyn hyn. Ar yr urchog, dwch i ni gael gweld pwy da chi gyd. Robin yn gwylio, bore da Alaw, mae Alaw yn gwylio. Ac mae Carys yn gwylio. A mae'n siŵr bod Gethin, Sara, Thomas yn gwylio hefyd. Ac fod Lleicia Morgan yn edrych efo Alaw hefyd. Bore da Maggie. Bore da Glenys Lightfoot. Mae 11 yn chi'n gwylio erbyn hyn. Pwy arall sydd gyda ni dwch? Rwy'n arall newydd ymuno wan. Wel, dwi'n edrych drwy'r ffenast a dwi'n gweld bod ti mae ryw diwrnod eitha dwl a dweud y gwir, ond mae hi'n diwrnod eitha tawel hefyd. A da ni jyst yn meddwl am y tywydd braf iawn ma da ni wedi gael yn ystod yr wythnosau dwytha yma. A do'n i'm amdana chi. Bore da Manon hefyd. A bore da Rhian yn fama hefyd. Bore da bawb. Do'n i'm amdana chi, ond pan mae hi'n dywydd braf, mae yna un lle dwi eisiau mynd yn arbennig. Dwi eisiau cael mynd i Lan y Môr. Dwi wrth y modd yn Lan y Môr. A mae gennau rhai treitha dwi'n mwynhau yn arbennig iawn. Ac a deud y gwirtha chi, sa rhywun yn gofyn i fi pa dreitha dwi'n mwynhau fwyaf. Dwi'n amas ni'n gorfod deitha chi, mae treitha Pen Llŷn dwi'n mwynhau o'r. Mae yna dreitha anhygoel yna. Porthor, Llan Bedrog, lot o dreitha bychan hefyd ar Ynys Enlli, da ni wedi bod arnyn nhw. Felly mae gennym ni lot i fod yn edrych ymlaen. A dwi'n edrych ymlaen sydd fan ni'n cael dipyn bach fwy o ryddid i gael mynd i Lan y Môr. Dwi'n deud bore da wrth Ffion a bore da Lowri, so bore da y plant i gyd hefyd. Bore da Gwawr hefyd. Wel, dyma chi y lluniau ydw i newydd ei derbyn. Felly nhw'n ni flipio'r camera rownd i chi gael gweld. A dyma ni, o sbiwch braf di hwn. Dyma lun o Cai ag Anni. A mae Cai ag Anni ar Lan y Môr yn fama. Ac yma Anni, wel Anni fach, be sgen ti'n fanna? Dwi rhyw feddwl dy fod ti wedi dod ar draws lot o wymon neu rhywbeth, ynddo? Ond o, dyna chi braf. Sgwni Manon, pa Lan y Môr oeddech chi'n fama? Ti wedi deitha fi, ond dwi'n yn cofio chwaith. Lle oeddech chi dwch? Dwch i ni gael gweld. Felly neith gawn ni wybod wan lle ydych chi wedi bod. Rwan ta. Da ni'n mynd i fynd yn ôl. A mae gennym ni luniau eraill yn fama. Dyma ni. Wel, sbiwch ar yr hein ta. Y Mae Colwyn, lwch, yn Porthor ydych chi. Wel, mae Porthor yn arbennig, wrth gwrs, Pen Llŷn eto lwch. Arbennig iawn. A dyma ni. Sbiwch pwy sydd y Mae Colwyn. Wel, y Mae Colwyn, y Mae Elin ag Ela yn mwynhau, ond fel oedd mam yn deitha ni, doedd hi ddim yn diwrnod ofnadwy o braf y diwrnod hynny. Ond yn sicr, ydych chi'n mwynhau cael bod yn y Wellingtons ar Lan y Môr. Braf iawn wir. A sbiwch pwy sy'n fama, mae gennym ni Reuben ag Idris yn mwynhau ar Lan y Môr. A dwi'n rhyw feddwl o fod yn edrych, ydw i'n iawn i ddeud, mae Aberdaron ydyn ni? Ydyn ni'n iawn i ddeud, ai Ynys Gwylanod sgynnon ni fanna, neu ai Abersoch ydi o. Dewch i ni gael gweld. Pwy sy'n gallu deitha fi gynta? Nw'n ni reid yr her i Anwen ac i Ffion i ddeud lle ydyn ni gynta. Dewch i ni gael gweld. Bore da, Aunty Meida. Hyfryd cael eich cwmni chi. Sgwn i lle ydych chi'n fama. Nawr ni symud ymlaen beth bynnag. A dyma ni, dyma ni lun gen Aunty Dil, a mae Aunty Dil wedi mynd reit bell chi. Mae hi wedi mynd reit lawr i Ynys Wyth.
Ac pam oedd hi'n ymweld rhai blynyddoedd yn ôl a ffrind anwyl iawn i ni yn Capel Bethesda, sef Mai Cot. Rhai yna chi'n ei chofio hi. Oedd yna rhywbeth arbennig iawn yn Mai, wedi bod yn nyrsio'r holl flynyddoedd ac yn gwybod yn iawn sydd i ofalu am bobl. Ac mi fuodd Antidil yn ffeind iawn efo hi, ac hyd yn oed yn ystod yr amser buodd hi yn y blynyddoedd ola ar Ynys Wyth. Mi oedd Antidil yn mynd i gweld hi, a da ni'n falch iawn o hynny. A dyma ni le braf gafodd Mai fyw yn ddo yn y diwedd. Dyma ni fentor ar Ynys Wyth. Wel, gesiwch pa wlad ydi hwn. A gesiwch hefyd, de. O, cyn i ni mynd i fanna, diolch fawr iawn Anwen yn Abersoch oeddach chi ar ddechrog. So, yn Ysoedd Tidwell dwi'n meddwl ydyn ni'n gweld yn de. Diolch fawr iawn i chi. Dyma ni, lle da ni dwch? Pwy sydd wedi anfon y llun yma? A lle mae hwn? O, dwch i fi gadeitha chi. Da ni yn Ffrainc. A dwi'n ama, mae llyn neu afon ydi hwn. A maen nhw dda iawn yn Ffrainc yn dydyn, yn neud traeth ar lan llyn neu afon mwyn i bawb hyd yn oed yng nghanol y wlad cael mwynhau. Diolch yn fawr iawn i ti Lowri am anfon hwn i ni hefyd. A sbiwch pwy sy'n fama, unwaith eto mhen llun. Gwen ac Idris, o dyna chi lun da, a maen nhw yn i'w wetsuit. Dwi'n meddwl, mae chwarae yn y tywod maen nhw'n fanna, mae'n siŵr bod nhw wedi cael bod yn y dŵr hefyd. Da iawn chi, braf iawn cael eich lluniau chitha hefyd blant. A dyma ni, o sbiwch pwy sy'n fama, wel, os di be lleici, o'n i'n nabo chdi just yn y llun yma. Mae hwnna'n lun arbennig iawn. Dyma lleici. A da chi'n gwybod be? Dwi'n eitha eiddigeddus o lleici a Morgan. Achos mae lleici a Morgan yn byw ar lan y môr. Maen nhw'n byw yn Aberystwyth. O dyna chi braf. Felly pan maen nhw'n mynd am dro, maen nhw'n cael mynd am dro at y môr. Asgwni be da chi wedi bod yn neud, blant? Da chi wedi bod yn llechio cerrig i'r dŵr? Dwi'n siŵr bod chi wedi cael amser arbennig. Diolch i ti lleici. O, wel, dyma chi'n digri di hwn. Dyma ni Morgan. A mae o'n dweud bod o eisiau chwarae i Gymru. Wel, Morgan, os eisiau chwarae i Gymru, efallai bod chdi angen golchi dy wyneb gynta. A dyma chi lun digri iawn. A braf iawn, Morgan, dy fod ti'n cael chwarae fel hyn ar lan y môr yn Aberystwyth. Diolch i chi am anfon rhain. A diolch i chi hefyd am fod yn brysur ofnadwy fel teulu yn dysgu sydd i arwyddo yn ystod yr wythnos dwytha yma. Da chi wedi gwneud gwaith arbennig iawn. A da ni'n falch iawn bod yna lot o bobl wedi llwyddo i'ch noddi chi wneud hynny fi. Da iawn chi allan gofyrchiadau chi fel teulu. Wel, sbiwch pwy di hwn. Lloyd Antrobus. O, fedrwch chi fentro bod Lloyd dipyn pellach na Ben Llŷn neu Ceredigion. Da chi'n gwybod lle mae o? Mae Lloyd reit yn, wel, yn un o'r llefydd pellaf fedrwch chi fynd iddo fo yn hemisffer y de. Mae o mewn lle o'r enw Cape Town sydd reit yng ngwylod gwlad De Affrica. A dyma lle, dwi'n iawn i ddeud, Lloyd, bod mae'n siŵr o fod bod chdi wedi mynd yna i weld y penguins. Yndo? Ar dderchog, mae'n braf iawn gweld y lun di yn fanno. A mae'n siŵr bod hwn wedi dynnu yn ystod y cyfnod oedda ti'n Swaziland efallai? Pwy awyr lle gwn i wybod yn y man. A dyma ni'n cael hwyl o fama hefyd. Yma Gethin, Sara a Thomas. A gyda chitha wedi mynd dipyn bach yn bell o fama hefyd. Wedi dipyn bach bellach na Pen Llŷn beth bynnag. A da chi'n cael amser arbennig iawn yn Ngwlad Groeg braf. Dwi'n iawn i ddeud mae flwyddyn dwytha fe eich gwyliau yna. A mae'n siŵr bod chi wedi cael amser arbennig iawn. Diolch i chitha am anfon y llun hefyd. A da ni'n mynd yn ôl rwan. Da ni'n mynd yn ôl i Geredigion. Ac rwan ydyn ni'n gweld llun. Da ni'n gweld llun Gruff Ifan, Rhys ac Elan. A maen nhw ar y traeth yn Borth. Maen nhw'n dod dipyn bach nes ag at y gogledd nag Aberystwyth. O, mae Borth yn draeth braf yn dydi. Mae o'n draeth hir a milltiroedd o draeth.
a milltiroedd o gyfleon i bobl nofio. A da ni'n mynd yn ôl i Aberystwyth. A da ni'n mynd yn ôl i Aberystwyth. Da ni'n mynd yn ôl i'r traeth yn Aberystwyth. A da chi'n gwybod be? Da chi'n gweld yr adeilad yn y pellter yma na? Wel, yn rhyfeddol. Fanna, fydd Hyw a fi'n coleg, cofiwch. Yr hen goleg diwynyddol. A dyma lle mae Siôn a Marian yn troedio traeth yn fama. Atgofion melys iawn, ac wrth gwrs yr ochr draw rhain eich chi siŵr o fod wedi bod yn yr hen goleg, achos fanna oedd darlithoedd Cymraeg a hanes Cymru a felly. Felly atgofion melys iawn gyda ni gyd, siŵr o fod yn yr ardaloedd hynny. O, dowch i ni gael dod yn ôl at hwn am eiliad. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Mae wedi bod yn braf iawn derbyn eich llyniau chi, a bod ni'n gallu cysylltu fel hyn yn dydi, yn ystod yr amser yma. Rwan ta, da ni'n mynd i gael gobeithio, gawn ni'r lyniau eto, a da ni'n mynd i gael stori rwan. Da ni'n mynd i gael stori am rhywbeth eitha anffodus a ddigwyddodd, a deud i gwirtha chi. Wel, mi oedd na, doedd ddim yn ddwrnod braf fel heddiw ma, ac mi oedd na storm ar y môr. O, dyna chi beth ofnadwy. Do'n i'm amdana chi, ond dwi'n dda iawn chi pan fydda'n mynd ar gwch. Byddai'n teimlo dipyn bach yn sal a dyd y gwir. Ac efallai rhyw ddiwrnod ond dim heddiw ma. A fyddai'n deitha chi am y profiad ofnadwy hwnnw ar y Bay of Biscay. Oedden ni ar fi'n mynd i Michael Jackson Tribute Night ar y gwch. Ond ar ei oped a fi orfod mynd i orwad i lawr. A fyddwn ni'n gorwad i lawr am 4 awr ar 10. Ac yn falch iawn fod cwsg wedi trechu y salwch. Ond peth ofnadwy ydy bod mewn storm. O, edrychwch ar y llun yna. A dudwch wrtha fi, blant, sut mae'r disgyblion yng nghanol y cwch, sut maen nhw'n teimlo? Sut olwg sy'n ar ei gwyneba nhw? Wel, dwi'n meddwl bod nhw yn ofnus ofnadwy. O, dowch i ni wrando ar y stori i gael gwybod yn iawn be ddigwyddodd. Roedd yn ddiwrnod perffaith. Yr awyr yn las a'r llyn hefyd, ac roedd awel fwyn yn chwipio brig y tonnau nes ei bod nhw fel sebon gwyn. Eisteddai Iesu ar lan y llyn yn siarad â'r bobl am Dduw. Duw yw eich tad chi, meddai. Mae'n gwisgo blodau mewn lliwiau hardd. Mae'n gwneud yn siŵr fod yr adar yn cael digon i fwyta, ac rydych chi'n feibion ac yn ferched iddo. Ydych chi ddim yn credu y gall eich dilladu a'ch bwydo chi hefyd. Felly ymddiriedwch ynddo a pheidiwch a poeni am bethau. Erbyn i Iesu orffen dysgu, roedd o wedi blino. Felly galwodd ei ffrindiau a gosaf ato. A dyma nhw i gyd yn mynd i mewn i long a hwylio am adre drost y llyn. Agorodd Iesu ei geg. Rhoddodd ei ben i lawr ac i sur tonnau a sigl y llong aeth i gysgu. Roedd hi'n ddiwedd y dydd, diwrnod perffaith. Ac yn ansydyn, doedd y diwrnod ddim cweit mor berffaith. Trodd yr awyr yn ddu, a'r llyn hefyd. Chwipiodd y gwynt y tonnau nes ei bod nhw'n fawr ac yn fygythiol. Gyrrodd y llong i'r dde, gyrrodd y llong i'r chwith. Aeth hi fyny ac i lawr. Roedd hi'n siglo cymaint nes ei ffrindiau Iesu gredu'n siŵr y bydden nhw i gyd yn boddi. Ond cysgodd Iesu drwy'r cyfan. Wel, cysgu'n drwm ar wahân i roi amball chwyrniad bach. Iesu! Iesu! Galwodd ei ffrindiau o'r diwedd. Iesu, deffro! Da ni gyd yn mynd i foddi. Deffrodd Iesu
Eisteddodd I fyny yna rhwbiodd ei lygaid a sefyll. Roedd hi'n dipyn o gamp I unrhyw un sefyll ar ei draed. Ond fe safodd Iesu, ac yna'n ddistaw iawn, dywedodd wrth y gwynt, tawela nawr. A dywedodd wrth y tonnau, setlwch lawr, ac fe wnaethon nhw. Yna trodd Iesu at ei ffrindiau a dweud, doedd dim eisiau chi fod yn ofnus, doedd dim angen I chi bryderu. Y cyfan roedd angen I chi ei wneud oedd ymddiried yno fi. Edrychwch, mae popeth yn llonydd. Ac mi roedd y môr yn las a'r llyn hefyd. Ac roedd y tonnau bach yn tasgu'n hapus wrth ochr y llong. Roedd yn ddiwrnod perffaith unwaith eto. Dyna I chi stori arbennig iawn. Ac ydych chi'n sylwi fel mae'r stori, dio ddim yn cychwyn drwy ddeitha ni fod yna storm. Y mae o'n cychwyn drwy ddeitha ni bod angen I ni ddibynnu ar Dduw. Bod angen I ni ymddiried a trystio yn Dduw. A deud felly, ti'n gwybod be Dduw? Dwi yn credu bod chdi'n gwybod yn well na fi be sydd ora ar yng nghyfer I. Ac yma hwnna'n arbennig iawn. A da ni'n gweld yn y stori yma fod Duw yn gofalu drosto ni. Ac un peth mae eisiau gyda ni, ac mae Iesu Grist yn deud wrth y disgyblion yn y stori, dwi eisiau I chi ymddiried yna, dwi eisiau I chi drystio yna, dwi eisiau I chi gredu bod I actually yn gwybod yn well na chi be sy ora ar eich cyfer chi. A da chi'n gwybod be arall dwi'n meddwl sy'n bwysig iawn yn y stori yma? Dydy Iesu Grist ddim yn deitha ni, peidiwch boeni, fe na byth storm. Fedrwch chi fynd I weld Michael Jackson tribute pan ddech chi ar y Bay of Biscay yn teithio nôl adra Wlad y Basg. Da ni'n gwybod bod hynny ddim cweit yn wir. Be mae o'n deud wrtha ni ydy, mi fydd na storm, mi fydd na amseroedd anodd, mi fydd na bethau annifyr iawn yn digwydd yn y bywyda ni. Ond tra da chi yn y storm, dwi eisiau chi gofio bod fi efo chi, a dwi eisiau chi ymddiried yna I. A dwi'n meddwl bod hi'n bwysig iawn bod ni'n cofio'r stori yma, a bod y stori yma efallai fwy gwir heddiw ma I ni, nag yma hi rioed wedi bod o'r blaen. Achos ella bod ni weithio pam da ni ddim yn cael gweld ffrindiau, pam yda ni yn teimlo'n aml iawn bod ni ben yn hunan. Bod ni actually yn sylweddoli, bod ni ddim yn y storm yma ar ben yn hunan, ond bod Duw efo ni yn Iesu Grist. Wel, ta blantos, da ni'n mynd I gael can, ac dwi'n diolch yn fawr iawn na fydd ddim rhaid I chi wrando a fi heddiw yma, ond yma Robin yn mynd I ganu ni. Ac felly dowch I ni wrando a Robin, gan obeithio bod yn mynd I ddod reit handi rwan. Dyma ni, ffwr â ni. Bore da bawb, heddiw mae dyn ni'n mynd I fod yn canu Iesu rwy'n dy garu di. Felly mae gen I 4 pennill I hon. Cyntaf, Iesu rwy'n dy garu di. Nesaf, mae gen I Iesu rwy'n dy ddilyn di. Yn drydydd, mae gen I Iesu rwy'n dy foli di. Ac yn olaf, mae gen I Iesu rwy'n dy ddilyn di. Ac wedyn mae'r cytcan yn mynd yn ddofn, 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 yn fy nghalon I. Dofn, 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 ddofn, yn fy nghalon I. Felly dyna'r symudiadau ar gyfer I ni. Dwi eisiau gweld chi'n edrych un peth. Okay? Felly ffwr â ni.
Robin, a diolch yn fawr iawn i Robin am helpu ni i ganu yma bore yma. Ardderchog. Rwan ta, cyn i ni orffen ydyn ni'n mynd i gael gair bach o weddi. A dwi eisiau i chi heddiw yma, ar ôl i ni weddio, dwi eisiau i chi hefyd, neu rhaid y microffon yn ôl. Dwi eisiau i chi hefyd, ar ôl i fi weddio, dwi eisiau i chi fynd adra, pam ydych chi adra, dwi eisiau i chi hefyd weddio eich hunan. Nwch chi ni gael gweld, mae gennau jyst dipyn bach o broblem efo'r cyfrifiadur yma. Escape. Fetchwch. Dyna ni. Oce, ardderchog. So, da ni yn mynd i weddio, a dwi'n mynd i weddio yn arbennig heddiw yma, dros bobl sydd mewn storm, ac ydyn ni yn mynd i weddio, a fydden nhw'n dymuno cael Iesu yn gwmni iddyn nhw ar y storm hynny. Ac efallai wedyn, fysa chi'n cael gweddio am y pethau efallai sy'n neud chi'n drist, a pethau sy'n neud i chi deimlo yn anhapus ar hyn o bryd. Felly, dwi'n ei rei dwy law fe gilydd. O ddiwyn ta, da ni'n diolch i ti am y stori yma. Ac da ni'n diolch i ti fel da ni'n clywed dy fod ti yn darparu bob dim ar yn cyfer ni. Ac fel wyt ti'n gofyn i ni ymddiried yna chdi hefyd. Ond ydyn ni yn cofio yma bore yma am bobl sydd mewn stormydd. Am bobl sydd yn wynebu amseroedd calad ag anodd. Ac o ddiwyn tad, ydyn ni'n gweddio y fydden nhw'n gallu ymddiried i ofyn i ti fod yn gwmni iddyn nhw yn y storm. Ydyn ni'n gofyn i ti hefyd yn helpu nina i gofio dy fod ti yn gwmni ni hefyd yn bob dim da ni'n neud, boed hi yn ddiwrnod braf arno ni a popeth yn braf ac yn rhadlon. Boed ni ar wyliau yn lan y môr, boed ni ar wyliau yng Ngwlad Groeg, yn De Affrica, yn Ben Llŷn neu yng Ngheredigion. Neu yn bod ni hefyd yn gaeth i adra. Ti efo ni yn bob man ydyn ni yn mynd. Diolch i ti o dad. Diolch i ti am hyn i gyd. A da ni'n gofyn hyn i gyd. Ac yn gofyn i chdi faddau ni bob dim illa da ni'n neud sydd yn neud i ni anghofio un mor dda a cariadus wyt ti. Ac felly da ni'n diolch i ti. Mae yn enw Iesu Grist ydyn ni'n gofyn hyn i gyd. Amen. Dych chi'n deud amen efo fi? Amen. Mae wedi bod yn braf iawn cael eich cwmni chi. Braf iawn cael cwmni bob un ohonych chi yn ystod y bore yma. Wel, mi fydd yr oedfa yn cychwyn mewn 5 munud. Cyfla i hyw a fi gael panad bach sydyn. Ac mi ddown ni nôl atoch chi weld a deud y gwir. Efallai nhw'n i gadw mi wnawn ni ail gychwyn mewn 5 munud. Felly, bore da i chi gyd. Ac erwch chi fwynhau y tywydd braf yma sydd gennym ni. Hwyl fawr bawb! Hwyl! Tara!